Saya selama ini berprofesi tukang kusuk, kalau di Medan itu kusuk ya, kalau di Jakarta itu atau dikatakan tukang urut, tukang pijat selama 20 tahun. Tapi baru-baru ini saya mengalami kira 4 tahun ini itu tangan sebelah kiri, pinggang sebelah kiri itu sakit sangat, menyakitkan sekali. Namun setiap orang yang minta kusuk, minta pijat, rahasia saya yang sakit itu tidak saya beritahukan, karena ya menjaga kepercayaan bahwa saya tetap untuk mengusuk orang atau memijat orang. Ternyata ada teman bahwa memberitahu, coba Pak dengan Biomiracle ini konsumsi. Ternyata saya langsung gabung, langsung beli. Saya mengkonsumsi hanya 24 butir. Ternyata sendi yang saya sakit itu terhilang dengan sendirinya. Yang dirasakan juga kencing lancar dan batuk, pernapasan juga hilang. Terus yang sisanya untuk istri saya yang batuk terus berbulan-bulan bahkan tahunan juga, alhamdulillah dengan 12 butir Biomiracle itu hilang. Bahkan ada sisanya untuk cucu, kebetulan cucu nengok ada sisa 2 butir lagi. Itu dikasihkan, dicoba, langsung saya kusuk anak itu, bayi cucu itu langsung muntah. Itu akhirnya langsung sembuh segar. Nah ini maka betul-betul ini suatu keajaiban, karena ini Biomiracle itu obatnya, kandungannya tuh ada di dalam Al-Quran dan hadis. Ternyata ini adalah obat yang sudah difirmankan oleh Allah. Masuk Hibatus Sauda itu satu obat yang tidak bisa diobati, hanya kematian saja. Nah, maka dengan keyakinan ini kami betul-betul yakin dan betul-betul saya sudah rasakan betul-betul manfaatnya luar biasa. Maka saya anjurkan kepada para ibu bapak yang punya keluhan masalah apapun, ini di sini ada bisa konsumsi Biomiracle ini luar biasa. Maka dicoba-coba, maka ditanyakan betul-betul, dan betul-betul ada brosurnya, dibaca langsung. Di situ ada untuk asam urat, asam lambung, radang tenggorokan, batuk dan segala itu. Alhamdulillah dengan adanya ini kita mendapatkan untuk obat yang sangat luar biasa, murah meriah. Itu tidak harus mahal obat itu. Walaupun tadinya berobat ke beberapa dokter alternatif hampir puluhan juta, nggak sampai. Insya Allah dengan keyakinan kita, dengan Gelora ini dan Biomiracle ini, yang saya rasakan alhamdulillah, betul-betul tuntas segala apa yang ini. Bahkan energi saya sekarang agak meningkat, stamina saya agak semangat sekarang dibanding kemarin-kemarin. Alhamdulillah, saya anjurkan kepada ibu bapak sekarang, mari kita bergabung bersama-sama dan coba konsumsi Biomiracle ini. Luar biasa.